hong chim ka duh mi cu March ni 31 ah khan Kalaymyo Tonzang, Kalaymyo Tonzang Tidim um mi Zomi pawl nih, Zomi mino pawl nih federal a phoih a si timi phu an dirh. Mah cucu March ni 31 an dirh mi si. March ni 25 ah khan mah Zomi pawl an i federal a phoih a si an dirhnak ding kong cu an rak i ceih cang mi si. March ni 25 ah khan, March ni 35 ah khan official tein Zomi federal a phoih a si timi phu an dirh. Tun pen bang gen nuam kem cileh, ei mite lak pan i zak loh hangin ah CNF te na nasa takin ah i Zomite tuk sai vai thu na gen ma ka lungdam hi maw. Ina Zomite na Kawlpi Tedim Tonzang kipawl Zomite na tua ne khempeuh Zomi hi a ci teng khempeuh kipawl ina March kha sungin ah 25 pan 31 ni kikal ah nasa takin ah Zogam ding ding Zomi hi hang cih tawh dingkhia hi cihna hi pan cawn ni, lungdam ing ei.